Car Science. Car Science. Баян Есентаева, Досонбек Хабатов. Мырзалар. Ел арнада еліміздің ең үздік жоба Саз әлемі. Сіздермен бірге Тұрсынбек Қабатов және мен Баян Есентаева. Бәрекелді достар, біз өткен аптада қазақ эстрадасындағы үздік топтардың арасында сайыс тамашалаған болатынбыз. Қазір алқас және көрермендердің таңдауы кім болды екен, соны баршамыз бірге білейік. Достар. Жоқ, Тұрсынбек. Бұл әзірге құпия, ең мықты топты ақтық сында айтамыз. Жақсы, ақтық сында бұл гала шоуда. Тамаша, олай өтін болса, достар, кезекті жастарға берейік. Жыл жаңалығы. Қошеметтеріңіз. Тұрсынбек, бүгінгі жарысты Астана бастасын. Әрине, мен қарсы емеспін. Астана бастасын. Өйткені Астанада өте жастардың арасында таланттар өте көп. Мысалы, мен секілдім. Тұрсынбек, сен өте талантты жігітсің. Ол рас. Бірақ жастарға жатпайсың. Кешір. Может, басқа біреулер жатпайтын шығар, мен бірақ жастар ауылынан кеткен емеспін. Мен өзімді жас санаймын. Қай ауылдан? Қай ауылдан, қай ауылдан. Мен не дейін, Баян не дейін. Барлығымыз Қазақстан деген ауылдан біз ағайын. Улар тобы Қазақстан. Қарсы алыңыздар. Улар Астана қаласы. Астаналық Улар тобы жыл жаңалығы номинациясы бойынша бақтарын сынайтын алғашқы топ. Олардың Қазақстан әніне түсірілген бейнебаяндары біраздан бері отандық телеарналардан көрсетіліп жүр. Топтың орындауындағы сезім шыңы, студенттік кештер сияқты әндері жастар арасында кеңінен танымал. Бүгінгі саз әлемінде астаналық дуэттің асығы алшысынан түсе ме?